فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sadewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, para asati, dani-dani, para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, pemudi, niniq, mamiq, kakiq, inaq, amaq, tuaq, saiq, sanak bije, semeton jari, keluarge jari, kadang jari, jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu, majelis yang selalunya dewek pelungguh sami senamian. Memohon nunas ke arepan Deside Allah Ta'ala. Kade saq selalu teicanin taufik, hidayah, inayahnya. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu. Abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur leq arepan rage-rage senamian. Pengiringan bian-bian semakinan niki adalah baun tejuluk, baun teparan, niki adalah Rebu terakhir di bulan Syaban. Searan waktu, jelo, minggu, bulan. Lamun wah liwat, nenten araq cerite yaq tulak malik. Kalaulah, kalaupun Allah Ta'ala bepaice umur dewek pelungguh sami masih tekican urip, masih tekican irup jangke Syaban tahun depan, nike adalah karunia yang maha luar biasa. Mawinan nike dawek ya sareng-sareng memuji, memuja Allah Ta'ala ala kulli hal. Dalam kondisi, dalam keadaan napi pun, dewek pelungguh sami wajib memuja, memuji, bersyukur, cemohin napi pun tedaruen paice karunia nikmat Deside Allah Ta'ala. Terserahlah, lamun bahase agak dengan terserah. Yan maiq, yan pait, yan mateng, yan manis, yan nyakit, dawek. Lamun Allah Ta'ala iliqin paice nike, wajib dewek pelungguh sami syukuri. Terutama tadah ruen pengiringan dewek pelungguh sami mangkin niki. Niki adalah majelis ilmu terakhir dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Nenten araq malik majelis selainan niki yaq sambut semula suci Ramadan niki. Tadah ruen paicen Allah Taala saq maraq meniki ruen keagung, maraq meniki ruen kesolahan. Moga-mogi tadah ruen dewek pelungguh sami saq yaq paos surah Al-Fatihah mangkin niki. Ie jalan tiaq teitung sebagai panjak Allah Taala saq tao bertampiasih, saq girang genem bersyukur. Dawek ya sareng-sareng syukuri paicen Allah Taala niki dengan baca surah Al-Fatihah, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekedua kali salawat ma'as salam. Moga-mogi selalu tercurahkan ke hadirat, keharibaan, ke hadapan, ke pangkuan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tadah ruen kemelik, tadah ruen kesolah, kebagus selawat leq bulan Sya'ban niki ye beda kance bulan-bulan saq lain. Karing pire jam niki mangkin niki lepas. Lamun semeton jari keluarge saq eleq Muhammadiyah, wan taq pastian puase mulai jelo Kamis. Berarti bareh niki adalah malam pertama. Dewek pelungguh sami senamian masih yaq antos, masih tiaq tunggu, napi sidang isbat pemerintah. Sabareh. Tadah ruen kesolah, tadah ruen kebagus selawat leq bulan Sya'ban mangkin niki. Maraq sekadi pengendike Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Innallaha khalaqa bahran min nurin tahtal arsy. Setuwi jatin, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sebuah lautan. Lautan nike berasal daripada nur, berasal daripada cahaya. Nah, wa khalaqa malakan, kemudian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sopoq malaikat. Yang malaikat nike napi? Lahu janahani, malaikat nike nduweang due sayap, due keletek. Ahaduhuma bil masyriqi, salah sopoq daripada keletek malaikat niki putut timuq taoq. Wal akharu bil maghribi, sekeq malik keletek niki putut bat taoq. Artinya bahwa maraq menike ruen kegaluh, maraq menike ruen kelebar, maraq menike ruen kebelon keletek nike sampai masyrik magrib datengen tutuq. Wa ra'suhu tahtal arsy, tendes ataupun ulun malaikat nike tembus langit saq pituq, berada di bawah arasy Allah Ta'ala. Wa rijlahu tahtal ardis sabi'ati, cokor ataupun kedue nain malaikat nike tembus bumi saq pituq rampih, ie taoq cokor isiq ketinggangan, isiq kebelon. Nah, fa idza shallal abdu alayya fi Sya'ban, pengendikan Nabi, lamun araq jamaah keluarge selbi, yan laki yan bini, yan jomblo ataupun super jomblo. Kan ada istilahnya jomblo dan super jomblo. Kalau yang jomblo masih ada harapan untuk sembuh. Tapi kalau super, sudah kedaluwarsa alias sudah tak laku. Bahasa halusnya adalah super jomblo. Lamun araq sai jaq juaq keluarge jamaah laki bini selbi, saq paos salawat ojok tiang, pengendikan Nabi leq bulan Sya'ban, "Amarallahu ta'ala al-malaka ayyughammisa fi ma'il hayati." Allah Ta'ala langsung manikan malaekat saq maraq menike kebeliqin, langsung nyelem ojok lautan saq baru. Saq maraq menike ruen ketinggang, maraq nike ruen kegaluh. Araq taon yaq semaiq, araqan lautan saq tepinaq daripada cahaye nike. Mauq berembe kebeleq lautan nike dawek yaq sarang-sarang pikiran. Lamun maraq menike ruen kebeleq malaekatan, berarti harusen yaq beleqan lautan. Maraq dewek pelungguh sami senamian, ande tiaq nyelem mandiq, harusen beleqan tot mandiq. Lamun taq mandiq eleq gelas niki muq binyoq mandiq jaq apaq nah bau tame. Hah? Lamun naq binyoq yaq mandiq, apaq yaq bau tame leq gelas. Berarti harusen paling ngendeq telago beleq. Nike lah. Sehingga demen wah temanikan doang malaekat nike saq tame nyelem ojok dalem lautan, fayughammisu tsumma yakhruju fayanfaddu janahaihi. Kemudian malaekat nike pun nyelem, demen wah nyelem terusen sugul, demen wah sugul mun kerap keletehkan. Fayaqturu min kulli risyatin qataratin. Setiap daripada bulu saq araq leq keletehkan nike akan melahirkan beberapa percikan. Coba dawek jamaah laki, jamaah bini, atau ande jamaah bini doang saq paling jarang tan bedoe bulu. Lamun bahase Bodak tesebut dengan mambus. Paden. Pelungguh sami saq paling mambus pas mandiq-mandiq kelemaq. Basaq bulu, demen wah basaq, coba dadar kerapan. Meniki ta, set, cedela. Kire-kire, wahai si mambus. Kire-kire, pire percikan kelueq hasilen percikan seleq bulu saq baru? Ndeq naq bau setiaq itung dawek siq kelueq. Yang menjadi pemikiran dewek pelungguh sami, kaling saq maraq malaekat, maraq menike ruen kegaluh, maraq menike ruen ketebel, maraq menike ruen kebelo keleteh, pire triliun kelueq percikannya. Fayakhluqullahu min kulli qatratin malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Setiap percikan nike yan pinaq siq Allah Taala jari sopoq, jari sekeq malaekat, ie yaq tunasat ampun sampai jelo kiamat. Ie kehebat selawat di bulan Sya'ban, mangkin niki karing senyolet. Karing sekediq, sekali doang paos selawat, langsung malaekat niki nyebrung, demen wah nyebrung, toes, langsung bekerap. Setiap tetesan jari malaekat, ie tunasat ampun sampai jelo kiamat. Mu ande naq 100 kali selawat, mu pire kelueq, mu ndeq itung kan. Aku kan wah lueq bedoe malaekat tunasat ampun, ding kan. Timaq ndeq sembahyang, mu kembeq ente. Arah, arah, arah. Salah paham. Ya, ie saq demen wah inggas doang ngaji niki meterusan gedok koma niki, ta. Dawek nggih, ie jari semangat, jari spirit, jari dorongan motivasi dewek pelungguh sami, kadi saq girang-girang genem-genem gamaq selawat. Wah begaq langka dengan beselawat zaman mangkin niki langka. Laeq-laeq en pinaq-pinaq das masih en beselawat joloq, en beserakal. En pindah bebale, beserakal joloq. Mun mangkin jaq, mun saq ngurisan ape taun tan bepindah diri en bebale. Pire pindah hari uni? Wah, setaun uni. Oh, semain lah tetep mopoq kele bale, jim masih padat tu. Dawek nggih, sareng-sareng beselawat mangkin niki. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام. salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟